अहमदा मरुइबा पाव फारबा खुलाई पाइबा कैमोफ्लाज यूनिफॉर्म सेटपा मियोय मंगा पुलिस कस्टडी दा लेरी हौखिबा नुमित निनी दा पुलिस ना थी हुंबा चथबदा नोंमई मरी मरु चामगा कुंथ्रा निपान फागलई गवर्नर अनुसुया उइकेना कक्चिंग अमसुंग थौबाल गी रिलीफ कैंप सिंग दा चतुना लांजनरकलबा मियोय सिंगा उनाख्रे अमदी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट के मफम कयादा फतबा लिचो चफम ओइबा रेस्टोरेंट तरामरी केसीपी न मतम पुंबगी ओइना थिंजिनख्रे Ambukurum Norris Mindo TV ke nungtil gi pau mining dabiri basingbu munikasna samna taram nauchare hojik pau sandong na pichare haukiba numinini asigi manungda security force asingna Imphal West, Imphal East amadi Bishnupur district ki mafam singda thi bohumbagi thabak sing chathakre hariba thi bohumba adu da Imphal East district ta ke Manipur police na nongmai mari kapa yariba maru chamga kunthra nipan su phagat khre Manipur police control room da ki ngarang thadorok ki bachewal amada police ki fijol sechilaga sel to munba amadi nongmai paiduna koi chachatpagi pau fangle hari Masagi matung ina tha asigi tara tarukta miyoy manga afaba makhagi khulai singa loinana camouflage ke uniform ka konana phagalei farba miyoy sing adu haunabi matung ina judicial magistrate amagi mamangda puthokhrei makhoibu pharu bagi da miyoy kharana Porampal police station da makhoibu thadokadabani haina thomchilake miyam adubu tankhaina bahotna bada police ki maikaidegi charga sing kapki thaudok adu da rapid action force ke personal sing yauna miyoy kharasu asok apan yauke farba miyoy manga adu hojik police custody da remand lokthaduna leiri haida cherol asina hari amaromda jiribam dagi Imphal tamna lakpa pot puba tata truck cham ka hungfu taruk security ki jackson tharang piduna thokhalakhrei hari banumit nini asigi manungda security ki maike digi checkpoint cham ka kunthra mari thamkibaga loinana jingna ba miyoy lising amaga chanipan kunthra humdoi da wahong paung chathaki hari Manipur bu machetana thukairaga tonganba administration ama semnabagi pandamda chahi asige me ahum dagi hauna kuki terrorist na maitai khun singda landaraktuna chamjaraba maitai singi yum kai kya mai thaki bidagi leifam laitatuna tonganba mafam singdagi lanjainaraktuna hojik thawbal amasung Kaching district ki relief camp singda changja farm lauduna leriba inmate singa Manipur ki governor Anusuya Uike ga ngarang unakrei governor Anusuya Uike na Kaching Khunawgi Khomdonbi Memorial English School, Kaching gi Indoor Stadium amasung Wangjing Kodompokpi Sports Complex ta hangliba relief camp sing da chatuna mafam aduda leiriba inmates singa wari sanake governor na inmates singi pen da bawakat sing su ta khibaga loinana relief camp sing aduda leiriba miron binupi sing angang cheli binupi sing amadi hojik na aduna leiriba inmates sing da su selgi mateng pangkhibaga loinana angang sing da acha thaki polam sing su yenke ngarang nungthil governor Anusuya Uike na Wangjing Kodompokpi Sports Complex hangliba relief camp ta inmate singa unaba duda DC Thobal ahan them subasna relief camp asiki matangda governor da paudamke inmate singa unaba aduda governor Anusuya Uike na haikibada lengang na matam kharagi oina inmate singa leinaba sariba yum asida matam khara khangmina kisi hanagi tangdu leita ba punsirol da hanjilakna ba mahaki maikaidigi su center lengak ta yam kan hataknari irang asi hojik Hanaga yengnarubada yamna fagalaklay maram aduna lan thum mang takliba asi lengak ki maikadigi angamba mating pangani yumai cha ki basing loinamak lengak na sabi gani mahaki khongchat asi so inmate mayam gi awabada su sarukyaba laklibani hairaduna angang singi larik lai su tambada lairiba awat apasing da su mateng pangani haike मैंने वहां पर कुछ बात मांग किया था कि मेरे मणिपुर प्रदेश के लोगों के सामने एक बहुत बड़ा संकट आया है और ऐसी स्थिति में हमारे लोगों की कुछ हेल्प करें, आप कुछ मदद करें और उस बात को हमारे राष्ट्रपति महोदय ने सुना और केंद्रीय हमारे स्वास्थ्य मंत्री जी ने उनसे आग्रह किया था कुछ सामान उन्होंने भेजा है उस सामान के तौर पर मैं आपको दूंगी और जिन परिवार का पूरा घर जल गया है उन लोगों को भी हम अलग से किचन का सेट भी भेजेंगे अभी फिलहाल हम कंबल है मच्छरदानी है हाइजीन किट है और यहाँ पर जो एक तिरपाल जो है बड़ी बिछाने का वो भी हम आज यहाँ पर हम देंगे
Leibak asida furup ki langi achoba jaitheng fangduna kangkhong chaiduna charang naringai marak asida masigi oijaba thiba sendong kharagi khanduna restaurant haunduna sendong talamba mioi tara mari faduna KCP gi lanmi sanglop miyam gi fingang lanmi MFL na ware watemduna wakhal tamina khrei ngarang manipur gi mafam amada restaurant tara mari habadi restaurant tara mari 𝐂𝐵𝐒 cafe 𝐂𝐵𝐵𝐿𝐴 Mese cafe 𝐂𝐻𝐸𝐻 cafe Jagaton Nusi Panthong 550 Chakra Khorifaba Khuman cafe 𝐂𝐻 Mukta cafe 𝐂𝐿 cafe 𝐂𝐻𝐿𝐿 cafe 𝐿𝐶𝐶 Standard cafe 𝐂𝐶𝐸𝐗𝐿 Cafe 𝐿𝐻𝐸𝐵𝐒 cafe 𝐂𝐿𝐴 Western cafe 𝐻𝐸𝐴 Magic cafe amadi 𝐿𝐿 cafe bu chalairamba mioi tara marini makhoi bu paumi singi mangda puthokthuna hairiba mioi singsina masagi khakta khanduna furup ki mangnaba yum kainaba mama mapa kainaraba angang kyagi mangnaba khunai sigi horakliba nahakya wakhal tadaba halkya manghanba yaba mawongda matam sangna chathaduna leiringaida phabadagi punna wakhal tamina khrei makhatana miyam gi fingang lanmina tijim road ki maitram dagi leimaram lamkhai fabki manungda asigumba restaurant amada hangba yaroi haina atingba thamkhrei akhoi mana lupnam wakhan ta hambe tungda akhoi tungda sungba pata thabok se amona tawra hadina khu dukan tara mari jigi mo chelaga akhoi amona kan tawra hadina chelok makhatana khunai jini yata thaba ma kiyamba akhoi mam ma tigi tarok ta gadi lupna pibile pasara timo isa sana yana lojagan Lunan balamda mama oina thamnaba Swachh Bharat Urban ki manung chana Indian Swasthya League ki thoram Bishnupur district ta pangthoknare district sigi ningthaukhawng municipal council ki chairperson 𝐿 amadi executive officer Soni amadi atai staff singa punna luna nan thamnaba punna wasaklomina ke district sigi Kwakta municipal council ki area da su chairperson amadi councillor sing punna Kwakta bazar luna thamnaba sit sengke tungda Bishnupur municipal council na su Bishnupur bazar luna thamnaba sit sengduna taruba district headquarter ama oina thamnaba thorang tauke September gi tang taraga manga dagi October gi tang ani Mahatma Gandhi gi mapok numit asifhaw bada sathagadoriba India Swasthya League haidana program ama Modi ji na lok ekhoi gi leba Lamda masiki nupi oibi kya bonusi nungon ki lang thaklaga video viral ohen gani haina ki han khangalaga nupi kya gi punsi manghali balilong bazar ki MD Tamijur bu phabi duna logi oiba chirak phanghan bi haina All Manipur Intellectual Youth Forum AMIYFK Assistant General Secretary MD Nurul Amina Manipur lenga ki mari leina basingi pungning chingsilakle wafama singa si lilong da leba AMIYFK office ta pangthokhiba pawgi mifam amada phongdokhibani Nurul Amina hai haukiba tha amani asida paktakna nupi oibi kya gi ijat pu tungoi naraga social media da natai chadaba video kya thagalakpadagi All Manipur Intellectual Youth Forum gi thomi singna chatuna Manipur gi mafam khudingda thijilubada thengnaraki basing adugi marakta yamna mawong maril tadana leiramba sing adu warek wadem tawduna lakhi asigumba fataba thabak sing asi matung tawdana ba lamdam sida leiriba mipung khuding mangna wakhal khantha binaba lup asna miyam da pil tawri Thaudo sing asigi manungda tha asigi nipan gi numidang pung 12 da yamna minungsi haitaba nupi oibibu karisu leitana khanba lilong bazar dagi MT Tamijur apokpa MT Anwarna karisu khangjadabi Dr Tamba loisilakpaki intern tawduna leiribi mahiroi nupi macha amabu mobile munsilaga ki han khanganduna video viral ohengani haina akia khang kya pirakpadagi magi tung ilake hairiba Tamijur asi nupi kaya ijat manghan batana tana numit sigi numidangi pung 8 makhaida lilonggi mafam amadagi nupi ama ijat manghan bagi saki sabonbu All Manipur Intellectual Youth Forum ki khutta leire asigum laba society ki mahik oiraba mioi asibu ngasi fawba fabiduna action lokhat pidaba asi condemn tawi maram asna mari leinaba department na law gi akanba action lokhat piwa madi lamda masida leiriba civil society organizations singna sumideng biyu amadi lamda masda leiriba achumba pamba isil inausing na sumideng jangbiyu hainasu Nurul Amina thamlake Lilong bazar dagi MD Tamijur apopagi mingna MD Anwar hairiba misak asina nauzari bi nupi masa kaya nungsi nungon gi lang thakpiraga mahakna nupi oibigi izzatpu ikai khumnaba singbu manghan biraga blackmail tawba samasida akogi tawhaidraba tahaidraba adugum laba kaya sing adu viral ohangani hairaga
नुपी ओइबिसिंग द नमथाक तौरगा महाक की अपाम्बा अनिंगबसिंग अदु पांगथोकपु ngamnabagi hotnarakpa hairiba miyoi asi akoina munna cheksinna yengluba matamda mahak asi samasiga yamna sana sunadraba yamna tawhaidaba adugumba thabak tawra kaya tawrami aduna maram oraga mahak asi gi mathakta akogi police na su FIR sankhre court ki thong da su hawjujik mahak asi thengnari hairiba si tha amaga numit taret nipani suraba asida achumba asengba amaho puthokpa ngamdriba sisu all manipur intellectual youth forum gi maikai dagi condemn tawi amasung athubu matamda masigi waroi silama puraknabagi damakta su mari nanaba department gi pung chingsinjari Thobal Municipal Council na District Administration Thobal Police Nehru Yuba Kendra Sangathan Self-Help Groups 𝐂𝐀𝐔 amadi Thobal Municipal Council gi staff sing yauna ngarang swasta hi seba cleanliness drive ki thoram miyam gi khongchut amaka lonna pangthokre miyam gi khongchut adu arong thong athokpam Thobal da chakhe sur athokpam sing renowned artist brand ambassador Swachh Bharat Mission Thobal Municipal Council ki caretaker chairperson 𝐶𝐄𝐲 anina khongchut adu lamthaki amadi miyoi chahum lomna saruk yake Nakalamaramda Thobal District ki 𝐶𝐄𝐲𝐸 gi akoibadasu 𝐶𝐄𝐲𝐸 Municipal Council na sinduna free garbage thoram pangtokhi Amaramda Swachh Bharat Mission ki makhada chaliba chahi asigi September 15 ki October 2 fawba pangtokadaba swasta hi seba thoram ka mari lenana garbage free India ki theme da Jiribam Municipal Council na Indian Swasta League 2.0 ngarang Jiribam da su hodokre thoram adu da Jiribam da leiba jananeta hijam irawat Memorial Meeting gi akoibada lamtu sengdokpa amadi uchara thabana chingba pangtokhe hairiba thoram asda District Administration PHED Subdivision gi staff sing SIG Youth Volunteer Sanitary Workers ISL 2.0 gi brand ambassador 𝐻𝐵ROZEN Singsu Sarugyake Manipur da leriba print electronics media amadi social media sing da verify tawdaba paw sing maru oina Manipur Legislative Assembly gi speaker minister amadi MLA sing yauna New Delhi da chatuna center gi lujingba kaya ga unaduna wari sanari ba asigi ona tainabada pawche khara da pawla na hapa thengnare maram asna DIPR na official oina thadorpa paw sing adu khaktamak phongbiu hapiu haina DIPR gi maikati ga appeal torakle Directly affected Kanglup ta Mahiroi Chatret ka Marifu Mathoy amadi intercollege transfer ki Kanglup na Mahiroi Chamaga Yankhaitaret puna Mahiroi Chamapan ga Kuntrani Panda Kutong Chaba Fanghanaba Chief Minister Rehabilitation Scheme 2023 gi makhada Directorate of University and Higher Education na ayaba pikre Directorate asna tolakpa notification amada khallaba Mahiroi sing asigi listing makhoi na hana tamlamba college sing gi principal sing ka contact toba yagani loinana Directorate asigi website www.highereducationmanipur.gov.in daki khangba yaragani Masigi mathakta college sing gi principal sing na nauna mingchan gadoriba amadi transfer tawki gadoriba khallaba Mahiroi sing gi ming sing gi list Directorate asda lakliba October 3 fawbaki manungda thagalaknaba notification asna makhata na khanghalakle Minister of State, Ministry of Development of Northeastern Region, Donor BL Verma ngarang nongmagi khongchata Mizoram da laktuna hojik semgaliba Lengpui Airport ki fibam singyeng sinkhrei Northeast Special Infrastructure Development Schemes ki senthang makhada lupa crore 18 ga lakh 58 ki senthang ga loinana improvement upgradation of operational non-operational facilities of Lengpui Airport semgaliba sing adugi improvement amadi upgradation ki thabak sing MOS na yengsin ke hairiba airport asi Mizoram government ki PWD amadi aviation wing GAD gi official singna sagat pagi thabak paikhatpani airport ki fibam sing yengsilaba tungda mari leinaba official singda BL Burma airport asi semgatnaba achangba fund sing hanana thadoktuna pikhrabana apiba matam adu nangnaba airport asi loshinaba hotnaba boktak piki airport asi loshinaba ki pandam chahi asigi March thada thamlambani adubu lakliba December tha fawwa matam sangdokhibani maramasna hariba airport asi lakliba October tha fawgi haibadi Mizoram Assembly mikhal gi mamangda loshinaba boktak piki Numit mangani chupna chathagadaba parliament ki akhanaba session ngasidagi hauna hanagi leiriba parliament house ta hokhrei
Makha taba session singna parliament ki anoba building da hayengdagi hongjintuna makha chathagani ngasi ahoba numita ngasi sambidan sabha haibadi parliament ki mifam hoju phawada jahi humfutara manga chupna chathaduna lakliba khongchut asida yumfam oiduna sanglaba jahi sing asida thengnarakiba achievements experience memory amadi learning ki matangda wa khanagani ngasi gi akhanaba session asi house asimak haibadi lok sabha amadi rajya sabha asimakta animakta chathagani hayeng indian maning makha tamlakpa jahi humfutara mapung farak paga mari lenana parliament ki central hall da thoram ama pangthok paga lonina photo session ama su pangthokani masilo rabatung da anoba parliament building da hongjingani yumja kaisan numitagi regular business thagani numit mangani asigi manungda hanana list da yautuna leiraba bill mari amadi anoba bill mari amga putoktuna khana duna pass tawna ba honagani hariba anoba bill mari atudi appointment of the chief election commissioner and other election commissioner, the Advocates Amendment Bill, the Press and Registration of Periodicals Bill, amadi the Post Office Bill ni. Asia Cup Cricket ki ngarang Colombo da sanakiba final match da India na Sri Lanka bu yamna lakchana wicket tara da maithiba biduna cup asi lobang ngamkhrei yumbu oiriba Sri Lanka na toss ngamdana ahan boy na batting tawna ba khanke masigalone na yumbu team asna sunatagi over tara manga ga ball anida sunatagi run yangkhai khak lobang ngamke India gi bowler Mohammad Siraj na punna wicket taruk lokhe masigi matungda Hardik Pandya na ahum amadi Jasprit Bumrah na wicket amaga lobang ngamke India gi mamangda Sri Lanka thamliba apunba run yangkhai adubo India gi opener player Ishan Kishan amadi Subman Gill anina subnagi over taruka ball amada run yangkhai mathoi lautuna line mai pakpa ngamke India gi Mohammad Siraj pu man of the match amadi Kuldeep Yadav na man of the series ki mana fangke Aribida maro iba pausing ang hunay pijari. Para ba kulay pa ba camouflage uniform set pa miyoy mga police custody da lady hokiba numin inida police na ti humba jatabada nong may mari maru cham ka kuntra ni pan fagalay. Governor Anusia weekend nagkakching amasung Taubal gi relief camp sing da chutuna lan general klaba miyoy singa una kray. Amadi Bisnupur District ke mafam kaya dapat tabali chachatfam oiba restaurant taramari KCP na matampumay ko na tingjin kray. Hawziki oina di Northeast Mindwa na sandok chaba manipuri pao matanga sa losinjare nung tilpong marida anoba ahen ba pao mayam amapudo na lakchage mayam na meeting tado na lebiyo.